Y para alguno ongetorri Lasto Txapelen kanalera, ongetorri repasen kanpaina honetara. Eta beste egunean lortu genuen gure etxaiak menperatzea azken bataia honetan, maen falta zaigu nahiko txo honi amaiera emateko edo helburua lortu alizateko. I protect Bretonnia. Lehen da bizi, zuri gozaitugu nibelez. A ver. Indar gehiago arman, eta nondik joango ginen. I hear the winds. I shall go. Horrarte joan alizateko. Armada gehiago. Salbatzaia. Honantza joango da. Armada joan beharko gara. What is your behest? Urreratzen. Hemen defentsak egitea garrantzitsua izango da. Urrengo txandan. Protector of the realm. Zo joan behar zarete. Onward. Arrantza zuek egian mugitu zarete. Do you know who I am? Alei. Etorri hona. I go thither. Ez da armada oso potentea. Zure mugitu honantza. Tobaro bigarren nivelera. Eta Magrita hobetuko dugu. My strength and wisdom are yours. Zuetor zeitez. Forward then. Horrantza, sentitzen dut imperioa, baina hortik zer dagoen jakin behar dut. Eta zuetorri Brionera. Krasiak ez dakit zer egin nahi nuen, beraz mugituko gara patxadarekin. Zuek horren zaudete, lekran. Horram. Alicia. I have seen your heart. My lady calls. Bera mugitu da. Sergion, Juan. I see my path. Elkarrekin joateko. Out of the question. It shall come to pass. Nena. Eta txandatetara hauek ez daude gaizki. Gainera herritarrak izateko denbora nahikotxo daukagu. The lady calls for A death. ver, What is your behest? The lady wills it. gero mugitu erra. Mugitu zenalde horretara horkoa kontrolatuta izateko. Zuek mugitu My erra. strength and wisdom are yours.
Hor eskabenak egongo dira. Protector of the realm. Eta bizitza gehiago. Zandrin. Ez itxaron. Ongo gara armadat egiten. Bizkanaka, bizkanaka. Zuek iparraldera My reputation hemen precedes me. zaigu. Blessings of the lady be upon you. Repansa ezin mugitzen arra. March at once! Speak. You think yourself welcome in the Phoenix Court? I cannot do this. Ready, friends of the Empire, come. Yes. Vale. Yes. Greetings, stranger. Absolutely not. Ez duzu ezer nahi. Kalido... Marauders all. Ez da pentsatu ere. Reputation precedes me. Arresiak. Maritan... Neskabenik ez da egongo. Dirua. Basoa. Bada espada. Jo, gainera diru pila bat daukagu. Langil. Dionis. Dirua. Vale, marismak hobetzen gaude.
berdin zaigu. Horre zer. Hor berdin zaigu. Sartosa. Osgarren nivelera. Harresiak ez ditugu jarri. Eraikin berezirik badauka Sartosa. Dirua. Dirua gehiago. Txanda paso egingo dugu. Horkoen kontra joan beharko gara. Eta gogorrak izango dira. Noctilo. Caledor. I serve the lady. Not this time. Your coming was foretold. Sorceress. For the king. Ez dakit ongo aterako dena bez, baina puntuak lortzeko ongi ongo da. I have seen the way. Vendaval. You need me? Our great king welcomes you. What do you wish to discuss? Wise indeed. Vale. Onwards in her name. Sentitzen Boy dut. then. Hogeita hamar alditeria. I will come to your aid.
hori garrantzitsu izango da. Do you know who I am? Soy Juan Orrán. Anguila. Protector of the realm. Vale, orduan hor barko duguna. Priestess of the Lady. Hiru. Supongo será. I shall seek great relics. Lord. Blessings of the Lady be upon you. Onward! My reputation precedes me. Sallying forth! Devotee of the Lady. The Lady wills it. Vale. If the lady wills it. My strength and wisdom are yours. Vale, nivel zio da. Urrengo nivelean hau. Astia. Unicornio. Eta zure zer daukaz. Tanke moduan. We have met before. Protector of the realm. Vale. The Leoness! Horrarte. I will not disgrace my ancestors. Lord and hero. Glory awaits. Armored in faith. Going forth. Horrantze zu. Sallying forth. A ver. Hor gutxi daude. A ver. Ipotzen madarrigatuak. Ready? The Knights of Britonia. What would you have of me? Egitar eta... Alright then. Yes. Very well, older lady. La espada Monforten. The
13 of Bretonia. I am yours unto death. Blessings of the lady be upon you. Vale, eso han de correr. You have the favor of the fair. I must keep my holy vow. No! Alicia mugitu da. Striking out. Do you know who I am? Very well, if you insist. I have seen the way. Never. No. A ver. I see much. Morheim. Defensa. Priestess of the lady. Leaving. Ea zer dagoen. Anda pasa. Zu mugitu harra. Eaten elfoak, gizaki muskerrak. Itxarien joan zaio pikutara hau. Ibaraz lekutan daukagu. Gracias bagaitu erasatzen, goez gara gorrakorratzen sartuko. Your coming was foretold. A ver. By the lady.
valiant lord. Striking out. Zenduko erasotu My gara. strength and wisdom are yours. I must protest. Esan dik ezin dugu erasotu. Her will be done. For the Jarraituko king. dugu setioa. Vale. What would you have of me? I have seen your heart. Priestess of the Lady. Taking my leave. Vale. Gorda Just zan. so! We rule here now. Lord, Protector of the realm. Yes. In Bretonia's name. You honor me. My path Más is nos clear. va. My reputation precedes me. Taking my leave. My strength and wisdom are yours. Very well, I go. do you know who I am? The lady wills it. Do you know who I am? To victory! Glory awaits. I shall fight to the death. Huh. What? Blessings of the Lady be upon you. Sallying forth! Damsel. Vale. Devotee of the Lady.
Not in this world or the other. Grant me your gifts, my lady. What do you seek? Traveling the land. What is your behest? Grant me your gifts, my lady. Protector of the realm. Striking out! Your will? Going forth! For now, yes. Bizitza gehiago. Togarro. Blessings of the lady be upon you. Beno lagunok, hau izan da dena. Kanpaina ikusten duzuenez irabazi dugu. Eta joango gara apur bat erregistroak gure ganatzera. Baina ingo dugu arrazitza bat hemen. Nola joan den gure kanpaina pizkanaka gure ganatzen. Eta estatistikak. Apur bat ikusi ezazuen lortu dugunak. Jarraituko du kanpainarekin. My reputation precedes me. Soilik urrengo txandaraino. Baina puntutxo gehiago.
Patient when listening and fair in judgment. Noski. A ver. Goblin pila bat. Osea, orko bat. Goblin pila bat. Bierren nombredun izenak. Eta ogroekin edo horrela Victoria Pírrica. Vale. Jokatuko dugu. Galtzen dugu, baina kanpaina garaitua daukagu. Gainera ez dakigu zenbatetako etxeak egongo diren. Hemen magia izango bagenu, beste gauza bat izango litzateke. Nenda bezi aldunekin horra Clan, Dantero. Knights of the realm! Trample them! Trample them! At once! Horminak presufituko dugu, ariatuko dugu. Glory calls! Protector of the realm! Honor awaits! Battle calls! Cut them down! Knights of the wind! Moving apace! To war! At speed! Immediately! Hortik. Bound by honor! For Britannia! Lord of Bretonia! Egin beharko zenukete kriston lana. Cut them down! Knights of the realm! Swiftly! Moving apace! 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 Awaiting order! Hastily! At speed! For the lady! Withdraw! Eske batalla biraztea Do you bid? nahiko Trample them! zaila zen hasieratik. With battle ready! Kill the lady's enemies! Valiant!
Valiant lord! They battle without honor! Mugitu zuek. Itxaron. Joder. Pull back! Venga. Knights of the realm! For honor! Moving a base! At once! Moving a base! Knights of the realm! Immediately! Show us the foe! Break them! Now on Victoria! Full tilt! Take the ground! Horra, eta orain. For Horra. Britannia! For Victoria! Erortzen bagara borrokan batean izan daitezela. Fight them! Knights of the realm! Ba, azkar gomesatuko dugu. Bueno. Unitate asko galdu ditugu. Ez dugu azkenan akatzea lortu, baina bueno, zenbakietan abantaila handiagoa zeukaten, beraz alde horretatik berdin zaigu. Bueno, bentsat hauek kendu ditugu erditik, ez dago bat ere gaizki. Okerrako izan ziteke, bai noski, baina gure helburua bentsat lortuak daukagu. Ai.
Esango nuke salditeria hauek galdu ditugula. Hauek agian ere bai, baina beno. Venga, va. Hori, asko algo ditugu. Ez dira gure bila etorri. Vale. Itzen gertatu da hor. Hau, investigatu barra daukago. Armada hori. My reputation precedes me. Bale, izan da beste batalla hori irasi duguna. Konta pronostiko esaten den moduan. I have seen your heart. My reputation precedes me. No, vale, itzuliko gara ona. Eta orain bai... Hemen, helburuak beteta. Argazkitzoa. Hau izan da Repansen kanpaina, espero gustoko esan zaizuela, eta hurrengoan gehiago.